Shalom, mejuah-juah man banta kerina. I bas berngi enda ilayasi kami me kerna perpulungen jabu-jabunta. Perpulungen jabu-jabu tanggal 29 Agustus seh tanggal 4 September tahun 2021. Jadi, ope denga kita begiken kerna Kata Dibata, mari lebe sipebulat ukurta ras kita ertoto. Toto kita. Esaken kami bujur man bandu, o Tuhan, Kam si mpuna kegeluhen kami. Kataken bujur kami man bandu, Tuhan. Amin pe kami terbatas erkiteken pandemi COVID-19 guna ngelaksanaken perpulungen jabu-jabu kami. Tapi tek kami, Tuhan, i bas keterbatasen kami, Tuhan, keleng atendu tetap simpar man kami. Janah iberekenndu kami kepentaren dingen kreativitas, segelah ngasup kami mempermuliaken gelarndu i bas keterbatasen kami. Tuhan, kentisik nari ate kami ndengkehken katandu, si jadi palas i bas kami ngelakuken PJJ kami i bas berngi enda. Urasindu pusuh ras perukuren kami, Tuhan, segelah ngasup kami makeken katandu e, Tuhan, guna kiniulin kegeluhen kami, bage pe mereken semangat man kami, segelah kami banci nggeluh sue bagi si nisurakenndu. Enda me, Tuhan, pengharapen kami, jagaindu kami dingen bereken kepentarenndu man kami. Erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami, i jenda kami ertoto dingen erpengendes. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas kita ngelakuken PJJ-nta i bas berngi enda, ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen 13, Kuan-kuanen 13 ayat 1, bage pe kari ilanjutken ka kari ngogeken Kuan-kuanen 15 ayat 20. Kuan-kuanen 13 ayat 1, bage pe kari ilanjutken kari alu ngogeken Kuan-kuanen 15 ayat 20. Iogeken kami jenda man banta kerina, si pertama lebe iogeken kami lebe Kuan-kuanen 13 ayat 1, bagenda me katana. Anak si pentar iperkemetkenna adi bapana mereken ajar, tapi kalak si meganjang ukur la nggit ngaku salah. Iogeken kami ka sekali nari. Anak si pentar iperkemetkenna adi bapana mereken ajar, tapi kalak si meganjang ukur la nggit ngaku salah. Ilanjutken kami ka alu ngogeken ayat 15, ayat, iulihi kami, bindu 15 ayat 20, bagenda me katana. Anak si pentar, malem ate bapana ibahanna, tapi anak si lenge la iergakenna nandena. Iogeken kami ka sekali nari. Anak si pentar, malem ate bapana ibahanna, tapi anak si lenge la iergakenna nandena. Tema si seh man banta i bas berngi enda e me mereken ajar. E me temana, janah subtemana e me nehken pengajaren man anak i bas jabu. Perpulungen si nikelengi Tuhan, selaku orang tua, adi kita isungkuni, kai nge harapenndu nandangi anakndu? Oke. Adi kita orang tua isungkuni, kai nge harapenta nandangi anak-anakta? Apakah anakta langa erjabu? Anakta enggo erjabu? Enggo lit anakna? Bage pe anakta si kitik denga. Kuakap, adi kita ibereken penungkunen si bage rupana, harapenta segelah anakta jadi anak si sukses, anak si luar biasa, anak si dahsyat, anak si erkemalangen man Tuhan, bage pe jadi anak si erkemalangen man orang tua. Kesuksesen sekalak anak tuhu-tuhu jadi hadiah man orang tua, tuhu-tuhu jadi kesenangen man orang tua. Subuk sukses i bas erdahin, sukses i bas bersekolah, sukses ka i bas berkeluarga. Maksudna sukses i bas berkeluarga e me keluarga anakta e tuhu-tuhu banci jadi usihen man keluarga-keluarga si deban. Jarang turah konflik, bage pe rusur hidup rukun antara sapih-sapih ia anggota keluarga. Tentuna e me harapan setiap orang tua adi isungkuni kai nge harapanndu nandangi anakndu. Jarang orang tua, ya, ntah pe la lit pe. Adi isungkuni orang tua kai nge harapanndu nandangi anakndu, kuakap la lit sekalak pe orang tua menginginkan anakna jadi preman, jadi kalak si la benar, jadi sekalak penjahat, jadi sekalak penipu, bage pe jadi sekalak si tuhu-tuhu mengganggu ketertiban umum. La lit sada kalak pe. E makana i bas berngi enda, Kitab Kuan-kuanen tuhu-tuhu mereken pemahaman man orang tua, bage pe man anak-anak. Ape ka hampir sebagian besar isi kitab Kuan-kuanen enda e me pengajaren nandangi anak-anak. Subuk anak perana, si nguda-nguda, bage pe anak-anak si lenga ia, adi bas gerejanta lenga ia permata. Jadi enda, kitab Kuan-kuanen enda tuhu-tuhu mereken pemahaman man anak-anak bahwa guna ndatken umur si gedang, guna ndatken kepentaren si tuhu-tuhu, anak-anak harus erkemalangen man Tuhan, bage pe anak-anak harus erkemalangen man orang tua. Ikataken ndai i bas kitab Kuan-kuanen 13 ayat 1 tuhu jelas kal. Ya. Tuhu jelas kal uga kin si ikataken anak si pentar. Standar anak si pentar menurut kitab Kuan-kuanen 13 ayat 1 e me, adi anak si pentar, ipergermetkenna adi bapana mereken ajar. Ya. Anak si pentar ipergermetkenna, iperdiatekenna, tuhu-tuhu ifokuskenna perukurenna, ifokuskenna pemikirenna guna mbedehken adi bapana mereken ajar. Engkai makana i jenda itekanken bapa? Erkiteken bapa i bas tradisi kalak Yahudi labo hanya sekedar sebagai seorang bapa, tapi ia pe sebagai guru kehidupan. Ya. Seorang bapa, adi bas kalak Israel, seorang bapa la ia tuhu-tuhu senang ia adi anakna bayak, bayak anakna tapi la terajar. Ya. Lebih baik anakna nggeluh i bas kiniseran, tapi anakna tuhu-tuhu bijaksana, pentar i bas kegeluhen. E makana tanggung jawab pendidikan seorang anak itu terletak di bas tangan seorang bapa. Sebab bapa ianggap sebagai guru kehidupan. Ya, dianggap sebagai orang yang paling berpengalaman guna menanami kegeluhen enda. Jadi, seorang anak si pentar labo ikataken i bas kitab Kuan-kuanen si nilaina sangat tinggi, nilai akademisna sangat tinggi, si ia daging kulana si ganteng, cantik, hebat, lang. Tapi i jenda ikataken anak pentar, anak si pentar. Adi orang tuana, adi bapana mereken ajar, ipergermetkenna, iperdiatekenna. Kata ipergermetken enda tuhu-tuhu banci memiliki arti si tuhu-tuhu mbages. Ya. Adi seorang bapa mereken ajar man anak-anakna, tapi bapana e la ngelaksanaken, la ngelakoken teori si niajarkenna man anakna, tentuna e jadi pertimbangan man anakna, apakah bapaku enda ia hanya sekedar cuap-cuap saja, atau bapaku enda banci jadi usihen? Oke. Ola kita lupa sebagai orang tua bahwa anak-anak adalah pelajar yang tuhu-tuhu pentar. Seorang anak-anak adalah pelajar yang cepat sekali menangkap pelajaran. Ya, ise pe si ngajarken ia, ia tuhu-tuhu cepat menangkap. E makana ikataken i jenda anak si pentar ipergermetkenna, iperdiatekenna adi bapana mereken ajar. Sebab tek ia, adi bapana mereken ajar, tuhu-tuhu mabai ia, labo mabai ia ku kebenen, tapi mabai ia ku kesenangen nggeluh. Kesenangen nggeluh e labo erta si melala saja ngenca. Kesenangen nggeluh e labo hanya kekuasaan yang besar saja, tapi kesenangen nggeluh e, e me banci ia bebas berpikir, merdeka dalam berpikir, berani mengambil keputusan, janah ia berani mengambil resiko adi keputusenna e, putusen si bahanna e jadi salah. Jadi kepentaren e, e ngajarken anak-anakta segelah ia banci dewasa rukur, dewasa erkiniteken. Uga kin dewasa erkiniteken enda? I bas suasana senang tah pe i bas suasana susah, tetap ia erkemalangen dingen ngendesken kegeluhenna man Tuhan. Tapi adi kalak si kinitekenna mendanak-danak denga, ia hanya ngataken, "Terpujilah gelar Tuhan," adi enggo dat idona, tapi adi ia ndatken masalah, adi ia ndatken mara, adi ia ndatken ujian si mberat, mis langsung itulakna Tuhan. Em kiniteken si mendanak-danak denga. Jadi kataken i jenda anak si pentar, anak si perukurenna si dewasa, anak si erkinitekenna si dewasa, ipergermetkenna adi bapana mereken ajar. Janah ikataken i jenda, tapi kalak si meganjang ukur la nggit ngaku salah. Sekalak perbapan, adi ia ngajarken anakna, labo hanya iajarkenna kerna kebaikan-kebaikenna. Labo hanya iajarkenna kerna kesuksesan-kesuksesan si lit i bas ia. Sekalak perbapan, sekalak orang tua si tuhu-tuhu bertanggung jawab nandangi anak-anakna. E pe iturikenna ka uga cara ia ndatken kesuksesan, uga sakitna ia erlajar guna ndatken kesuksesan. Jadi sekalak orang tua i bas ia nuriken kerna kiniteken, tapi nuriken kerna pedah-pedah nandangi anak-anakna. Labo hanya terjeng iturikenna kerna keberhasilanna, kerna kinijagonna, tapi sekalak orang tua pe ertanggung jawab guna nuriken kerna beratna proses i bas ia, ya, ndatken kesuksesan e, bage pe harus iturikenna, harus pang ia nuriken kerna beratna kegeluhen enda. Tapi amin pe berat kegeluhen enda, sekalak orang tua pe harus ia pang nuriken erkiteken pasu-pasu Tuhan, erkiteken Dibata la pernah nadingken ia, e maka ngasup ia ngalaken kerna kesulitan nggeluh e. Bage pe i bas Kuan-kuanen 15 ayat 20 pe ijelasken anak si pentar. Oke. Anak si pentar erbahan malem ate bapana, tapi anak si lenge, anak si bebal, la iergakenna nandena. Anak si pentar, anak si mpergermetken ajar orang tuana, malem ibanna ate bapana, ate orang tuana. Tapi anak si bebal, anak si meganjang ukur, erbahan, ya, ceda kegeluhen keluargana, erbahan lenge, erbahan la meherga keluargana. I jenda ikataken la iergakenna nandena, si enggo mereken kegeluhen, si enggo ngasuhi ia, si enggo mereken semangat man bana, si enggo notoken ia. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, genduari enda mulih ku kita. Adi ateta ingin jadiken anakta jadi anak si pentar, ola lupa kita sikapken waktunta guna ercakap-cakap ras anakta, mereken ajar man anakta, nuriken kerna prosesndu i bas kam ngasuhi ia, prosesndu i bas kam erdahin guna ia. Ola kita mela-mela guna nuriken adi di saat mungkin pernah kita tersandung, mungkin pernah kita terjatuh. Sebab e kari jadi pelajaran man anak-anakta. Adi pergermetkenna ajarenna, e erbahan ia jadi kalak pentar. Anak si pentar e me anak si merdeka dalam berpikir. Anak si pentar e me anak si kreatif. Anak si pentar e me anak si pang erbahan keputusen. La banci ijajah kerna keputusenna e. Anak si pentar e me anak si erkemalangen man Tuhan. Adi anak si erkemalangen man Tuhan, uga pe ipergermetkenna ajar orang tuana. Anak si erkemalangen man Tuhan tuhu-tuhu jadi penghargaan, jadi hadiah, erbahan orang tuana pe jadi ermeriah ukur. E makana, i bas berngi enda kita mulihi isingetken segelah tujunta guna nggeluh i bas doni enda. Tujunta guna jadi orang tua, e me erbahan anakta jadi pentar. Labo hanya sekedar jadi bayak saja, labo hanya sekedar jadi sukses i bas pendahin, tapi jadi pentar, dewasa erkiniteken, dewasa rukur, bage pe jadi anak-anak si megermet, anak-anak si megermet ia, apai ia ajaran si salah, apai ia ajaran si benar. Terpuji gelar Tuhan, selamat er-PJJ man banta kerina. Kepentaren i bas Dibata narilah si mereken gegeh man banta, si mereken semangat man banta orang tua, guna njadiken anakta jadi anak si pentar. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, erkiteken enggo iberekenNdu dalan man kami orang tua, guna njadiken anak kami jadi anak si pentar, anak si erkemalangen man Tuhan, jadi anak-anak si dewasa erkiniteken, dewasa i bas ia rukur. Sebab tek kami, Tuhan, labo erta si erbahan anak kami jadi pentar, labo kekuasaan kami, labo jabatan kami si erbahan anak kami jadi pentar. Tapi Tuhan, waktu si ibereken kami nandangi anak-anak kami, pengalaman kegeluhen kami si ituriken kami man anak-anak kami, pengalaman kegeluhen kami bas kami erkiniteken, em ate kami ajarken kami man anak-anak kami, segelah anak-anak kami ietehna Tuhan, bijaksana ia, ietehna apai ajaran-ajaran si banci mabai ia ku kebenen, bage pe ajaran-ajaran si banci mabai ia ku kepentaren, bage pe si banci mabai ia ku kesenangen geluh. E makana urasindu Tuhan kusur ras perukuren kami, jagaindu anak-anak kami Tuhan, tetap perdiatekenndu anak-anak kami Tuhan, segelah anak-anak kami banci jadi usihen man anak-anak si deban, bage pe jadi anak-anak si tangguh, jadi anak-anak si erkiniteken man Tuhan. Enda me Tuhan toto dingen pengharapen kami. I bas perpulungen jabu-jabu enda Tuhan, erjanji kami orang tua bakal ngerembakken diri kami man Tuhan, bage pe itambahi kami waktu kami guna mperdiateken pendidiken kiniteken anak-anak kami. Erkelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami, i jenda kami erpengendes dingen ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat er-PJJ, salam sehat, Dibata si masu-masu.